Diretór Ezekutivu Asosiasaun HAK, Sisto dos Santos, husu ba partidu polítiku sira atu hadi'a povu nia moris, la'ós atu insulta malu iha tempu kampaña. Diretór Ezekutivu Asosiasaun HAK, Sisto dos Santos, hato'o ida-ne'e ba jornalista sira hafoin lansamentu postu reklamasaun eleitorál iha Farol, Dili, sesta-feira semana ne'e. Kandidatura sira-ne'e atu halo saida ba ita-nia natar, ita-nia edukasaun, ita-nia saúde, ho ba ita-nia eletrisidade, bee moos sira. Ne'e mak sai ajenda prinsipál. Insulta malu, kandidatu sira kuandu bainhira ho ajenda ida be insulta malu ne'e, diferente saida, ema sira bola guling. Diferente saida? Ema hanoin de'it ba manán, mas se kuandu nia lakon, nia hakarak destroi hela situasaun balu iha ne'ebá. Maibé, ami fiar katak ema sira bola guling mós maduru liu ona. Tanba sé mak partisipa iha ne'ebá sira prontu ona atu lakon. La'ós prontu atu manán, mas prontu atu lakon. Oh, lakon ho maduru, lakon ho integridade, lakon ho dignidade. Diretór Ezekutivu ne'e mós hateten, eleisaun la'ós festa baibain, maibé festa ne'ebé selu ho enerjia, no bele mós balun selu vida. Tanba ne'e husu ba kandidatu sira atu labele abuza tan povu nia konfiansa ne'ebé povu fó, tanba povu terus liu ona iha tempu naruk. Ba iha kandidatu sira. Oke, dala ida tan atu repete tan. Ba kandidatu hotu-hotu, ba apoiante hotu-hotu, ba militante hotu-hotu, ba timoroan hotu-hotu. Ba ita-nia prosesu ida-ne'e, la'ós festa baibain. Festa ida ne'ebé mak ita sei selu ita-nia enerjia, bele selu mós ita-nia vida balu. Tanba ida-ne'e, ba kandidatu sira labele abuza konfiansa ne'ebé mak povu fó ba ita. Povu ne'e kolen demais ona. Labele ba besik, ba kous, ba tane, ba rei povu nia ain. Asosiasaun HAK mós firme atu luta ba libertasaun no povu maubere nia dignidade. Tanba ne'e husu ba partidu polítiku sira atu labele hanoin de'it mak manán eleisaun, maibé ukun loloos atu liberta rai ida-ne'e ho di'ak no hasai povu husi terus no mukit. Reportajen Dirce da Cruz, Imelda Fátima, Celestina Falo, Televizaun Timor Post.